Selamat pagi saudara-saudari. Sekali lagi kita bertemu untuk melihat bersama-sama Mazmur 119. Hari ini kita akan lihat dari ayatnya 49 hingga ayat 56 ya. Jadi 8 ayat seterusnya, mulai daripada huruf-huruf Ibrani yang masih ingat. Pertama, Alef, Bet, Gimel, Dalet, Hey, Vav, dan hari ini kita akan lihat Zain. Ini bahagiannya yang mengatakan dari ayat 49, ingatlah firman yang kau katakan kepada hamba-Mu, oleh kerana engkau telah membuat aku berharap. Inilah penghiburanku dalam sengsaraku, bahwa janji-Mu menghidupkan aku. Orang-orang yang kurang ajar sangat mencemoohkan aku, tetapi aku tidak menyimbang dari taurat-Mu. Aku ingat kepada hukum-hukum-Mu yang dari dahulu kala, yang Tuhan, maka terhiburlah aku. Aku menjadi kusar terhadap orang-orang fasik yang meninggalkan taurat-Mu. Ketetapan-ketetapan-Mu adalah nyanyian mazmur bagiku di rumah yang ku diami sebagai orang asing. Pada waktu malam, aku ingat kepada nama-Mu, ya Tuhan. Aku hendak berpegang kepada taurat-Mu. Inilah yang ku peroleh, bahwa aku memegang titah-titah-Mu. Ini adalah seperti satu memori, yang satu peringatan yang di mana dia ingat kembali bagaimana firman Tuhan yang telah Allah berikan kepada dia, yang membuat dia dalam keadaan dia berharap. Ini menunjukkan juga ayat seterusnya, inilah penghiburan aku dalam sengsaraku, bahwa janji-Mu menghidupkan aku. Dari dua ayat ni kita boleh lihat keadaan dulu pemazmur ini, yang di mana dia menghadapi kesukaran ataupun kesengsaraan, kesulitan yang ada. Firman Tuhan tu menjadi harapannya, yang di mana dia tahu, dia pernah merasai, dia telah mengalami bahwa kebaikan firman itu yang membuat dia hidup kembali, membuat dia terus tetap berharap, dan dia tidak, walaupun dalam keadaan selain dapat kesengsaraan, orang yang mencemooh dia tetap tidak menyimbang dari taurat Tuhan. Itu yang menjadi satu pegangan kepada dia. Apakah yang anda pegang sekarang? Apakah yang kita mengamali, yang kita amalkan? Adakah itu menjadi satu kebiasaan ataupun kehidupan kita, di mana kita berpegang kuat kepada firman Tuhan? Itu tauratnya yang telah menjadi satu bukan saja harapan, tapi saya percaya satu kekuatan kepada dia. Walaupun apa yang terjadi dulu, tapi apa yang dia alami adalah dia telah membuktikan bahawa firman Tuhan itu telah menolong dia. Jadi ia telah mengubah sikapnya. Contohnya di 53, saya menjadi kusar terhadap orang-orang fasik yang meninggalkan taurat-Mu. Dia menjadi marah tu. Kenapa orang dapat sanggup meninggalkan taurat Tuhan? Jadi bagi dia tahu sebab itu baik, tidak seharusnya tinggalkan firman Tuhan. Jadi bagi dia katakan ketetapan menjadi nyanyian. Kita telah banyak belajar dari mulanya Mazmur 119. Ada yang firman Tuhan itu ada menjadi taurat, ada hukum, ada menjadi firman Tuhan, ada yang menjadi penunjuk, ada yang jadi undang-undang, ada jadi perintah-perintah, ada jadi titah-titah. Hari ini kita lihat sekali lagi menjadi ketetapan-ketetapan. Itu yang menjadi nyanyiannya. Maksudnya dia telah menjadi kebiasaan untuk mengisytiharkan firman Tuhan, untuk mengamalkan firman Tuhan. Sampainya dalam
contohnya dalam bentuknya nyanyian kepada Tuhan. Jadi bagi dia itu satu dedikasi. Sekali lagi, pada waktu malam aku ingat pada namamu, ya Tuhan, aku hendak berpegang pada tauratmu. Apa maksud pada waktu malam? Ini kalau untuk orang Yahudi itu hari yang baru bermula pada malam. Pada jam 6 petang, adapun waktu habis malam tu menjadi permulaan hari yang baru. Jadi malamnya hari ini adalah permulanya hari Jumaat besok. Jadi bagi mereka pada waktu malam, maksudnya dia telah menjadi satu dedikasi, komitmen bagi dia untuk memulakan harinya berpegang pada Taurat Tuhan. Inilah yang ku peroleh, bahwa aku memegang titamu. Apakah pegangan kita hari ini? Kita lihat banyak ataupun senang sekali orang lupakan apakah pegangan mereka, apakah prinsip dari kehidupan mereka. Sikit-sikit kita ikut sejak apa yang orang cakap, kita menyimbang kepada pegangan, menyimbang daripada pegangan sendiri. Prinsip itu senang sekali kita ubah ataupun kita abaikan, sebab soalnya mungkin ada tekanan, ataupun sekarang kita lihat tidak ada royalty, tidak ada satu kesetiaan yang kekal untuk selama-lamanya. Sukarlah sekarang kita lihat jual barang kah, restoran kah, apa saja, orang senang pilih jenama yang lain. Tidak seperti yang dulu, di mana setiap orang dia akan pegang kuat kepada jenama itu untuk selama-lamanya. Jarang sudah, terutama generasi yang baru sekarang. Sikit-sikit dia ubah, sampainya kadang-kadang pun sama juga, dia sikit-sikit dia ubah Tuhan juga. Jadi saya mendorong kita semua, jangan kita ubah prinsip kehidupan kita, di mana yang telah menjadi satu ketetapan dari firman Tuhan dalam kehidupan kita. Amin. Apa yang firman Tuhan telah mengatakan itu, kita tidak harusnya menyimbang daripadanya, harus berpegang kuat kepadanya. Apa saja tekanan, apa saja situasi, keadaan yang menekan kita, kita tidak harus lepaskan prinsipnya untuk menyembah Tuhan, ataupun kita mau datang kepada Tuhan dan juga melakukan firman Tuhan. Mungkin dalam MCO ini, dalam keadaan pandemik coronavirus, semua ini telah membuat kita gagal untuk datang ke gereja. Itu hanya sebahagian daripada fizikal kita. Jadi itu telah mengajar kita, adakah lepasnya sebab ada perubahan fizikal membuat kita menyimbang daripada memuji Tuhan? Jadi saya berharap kita dapat kembali dengan secepat yang mungkin untuk terus berada dalam firman Tuhan. Apa yang telah diajar oleh firman Tuhan, apa yang telah ditunjukkan daripada firman Tuhan, kita harus berpegang kepadanya. Apapun, walaupun kita perlu berkorban sesuatu atas sesuatu prinsip dalam kehidupan yang bercanggah kepada firman Tuhan, walaupun itu satu kebaikan kelihatannya lah, kita harus tinggalkan itu dan tetap berpegang kepada Taurat Tuhan. Amin. Saya mendorong kita semua untuk terus berusaha dan juga habiskan waktu, gunakan waktu yang lebih untuk membaca firman Tuhan. Amin. Jadilah firman Tuhan itu prinsip kehidupan, satu-satunya prinsip kehidupan yang harusnya kita pegang di apa saja situasi yang telah kita hadapi, yang akan kita hadapi, ataupun yang sedang kita hadapi.
Firman Tuhan itu sentiasa akan menjadi penunjuk kepada kehidupan kita. Seperti bahagian ini, dia pasti akan menjadi harapan dan juga menjadi penghiburan kepada anda. Amin. Ya, tak lama lagi minggu depan kita akan kembali untuk beribadah di gereja. Bagi anda yang belum daftar, silakan daftarkan diri yang boleh. Bagi anda yang tidak dapat datang sebab soalnya SOP ini, saya berharap anda dapat bertahan dulu, terus berdoa, sebab kita tahu pastinya akan semuanya akan berakhir pada waktu yang sama. Bagi anda yang tidak dapat datang sebab soalnya SOP, jadi saya mau memberitahu bahawa kita tetap ada buat secara langsung di setiap ibadah. Jadi anda boleh ikut waktu-waktu itu. Amin. Ya. Jadi Tuhan memberkati. Hari ini hari Khamis, tak lama lagi akan sampai hujung minggu. Waktu begitu cepat sekali telah berlimpas daripada setiap hari. Jadi gunakan waktumu yang diberikan oleh Tuhan, yang dikaruniakan oleh Tuhan dengan baik-baik, supaya kita bukan saja belajar daripada firman Tuhan, tapi dapat memuliakan dalam kehidupan kita, dapat memuliakan namanya. Amin. Tuhan memberkati anda hari yang baik. Amin.